بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 16 tarík Rojob, 1446, Januarir 16 tarík, 2025, bomojbur aiccí koumor sowal, koumor foriyad, koumor sugór faniye hámuke anaiyé. Aitó mon nuaccíl, kiyá koumor hálat buzóiya ókkole nobuzé fán goríyaré koumoré zulúm gorí, koumor hók nosiníyaré, koumor hók nodekíyaré, odode koumoré zulúm goijjé de hínor fúañre tíaiyaré, zalemor fúañre tíaiyaré, modot mager buli hoói, tuáñr zobin tuáñrattú usól gorá foribó buli hoóiyaré, taráre foigam diyé buli hoóiyaré, añárar siyasotdan, faitar ókkole Borma gobormentor sáñt diyaré Mogor dhuwáñre bolat de híyan duniyaiye dekér, aññí dekír, añár koumor zidún sáde kadde amin manúic asé, tará bekkúne dekér. Tóile tolla aijja 16 tarík óiye goi, noiya bosóror mazé aññí honó tokorir nolamai. Kiyá? Disembor 27 tarík 2024 or mazé zibá tokorir lamai, Disembor 22 tarík 2024 zin tokorir lamai, koumolla hín ahéri foigam hísafe enzar dilam. Yar baade yó koumor sugór fani koumor dorode mojbur goríyaré aníyaré yíanot tíya gorai diyé ebbar. Tóile aññí zidún faitar ókkol asé, atiyar fati, zidún siyasotdan asé, onoráre yían sual goijjóm de. Onorá ki Borma gobormentor sáñt zetará dór, ítara aññí yían hoiyúm de, onorá ki zalemor sáñt dór ki hákemor sáñt dór de? Ítara tó aijja añáráre 80 bosór foijjonto zulúm goríyaré, añárar zidún hukukul insán añáráre diyé, Allar torfóttu añárálla zidún hukuk raikké, bekkúnore nist nabud gorí felaiyé. Aijja añára hítarar fúañre tíaiyaré zomin usól gorí buli hoói, Dhaktor Yunus sáb, Mastor Yunus, Mastor Ayub sáb, Ataullah Jununi sáb, Mouloudin Mahmud sáb, onorá ki Allaré juab dibálla honó alfaz asé ki nái? Tarár fisóttu honnúa asé yían aññí nozaní. Walekin Moulana Dil Mahmud sábe hoiyé de hísafe diyan hókumot asé héen hoiyé. Tóile tolla aññí onoráre yían sual goijjóm de, onorá aijja 80 bosór onorá zulúm gorédde híinoré muúntu rakíyaré onorá hátiyar dóijjo de, Borma gobormentor loi larái goríyaré nizor zominor hók usól goríba buli, hár hókuk usól goríba buli hoiyaré, aijja ki faiyó, ki añzaiyó onorá? Yían añár torfóttu sual, añárar atiyar fatir adde siyasotdan ókkolore. Aññí 2012 Junor 3 taríkor fore koumor fildor mazé siyasi moidanot aiccí, koumolla zulúm ó háiyi, koumolla buli sáza ó háiyi. Híyar baade yó koumoré fiddiyar honómikká nozaigói. Aññí siyasotdan Yurop, Amerika, Esiya, Ostréliya, Khalijor mazé duñredde zidún siyasotdan asé, bekkúnore hoilam, tuáñrar hók tuáñrar átot, tuáñrar takot tuáñrar átot, honó duniyaiye tuáñrar ki gorí nodibó, hók loi nodibó. En hoilam, híyar baade yó añárar siyasotdan ókkol dorbare dorbare duñriyaré honó laf gorí faijjé koumor? Kissú gorí nofaré. Ekarar gorá foribó koumor siyasotdan ókkolottún. Aijja foijjonto Háfez Solime zidún hotá hoiyé, 2012 Junor 3 tarík lóti 2025 Januarir 16 tarík foijjonto onorattú ekarar gorá foribó. Háfez Solime ekkán ekkán hotá hoiyé de, onora ainor dóil bil uiththé fán, onora laf faiba, hé motafek sola foribó, noóile onora honó kamiyab nái. Óine de? Tóile añí onoráre yián hoiyúm de ustad ókkol. Zin Bangladecór kemor mazé añárar moulovi sáb ókkol, añárar háfez sáb ókkol, añárar student ókkol, añárar mastor ókkol, añárar siyasotdan ókkol, zine attat bori bori aré, añára alliance ói, unity ói buli hoi hoi aré, zetará awaz dór, unity kiyór uore óiye de onorá? Ki hókkor uore óiye de? Ki zalemore sát dibar loi óiye de Borma governmentoré? Honnánor loi óiye de? Onorá ki hók sini faijjó? Ki hókkore mitha felor? Hátta mari aré mitha felor de hókkore. Mane, tóile tolla añí onorá yián hoiyúm de, mithailla mithailla hoijja dile girosor bíça uñsolo. Yá yó Ruáingga Ruáingga hoijja diyaré Borma governmente Mogore to bíça di felaiyé, bíça híbare uñsol gorí der de hone? Ruáingga ókkole. Kiyá? Mogore mariyaré zobin háli gora foredde duniyar modde hono córiyotor kanunot nái, duniyabi kanunot nái, somaji kanunot nái. Honikor bíçattí honikore niyalaibar honikor hók nái. Tuñí niyóilla, tuñí niyalai, tuáñre niyalaiyé, Borma governmentor bol loiyaré Moge ín gorí faijjé dé, Mogottú héddur takot no accíl, ín aró bicí bicí tokorilor mazé hoiyé hotá. Borma governmente ehóno kúcit. Kiyá? Borma governmente tuáñrare Mondu Bosidong gosái no de. Mondu Bosidong hare gosái diyé? Ódde Mogore. Dhoóñr báiyor átot dile, cóñço báiyor átot diyé de. Añí onoráre ageyó hoiyí, mío online e foittó din binna Mogor dorbaror mazé salute ókkol mare. Zidún dhoóñr dhoóñr general ókkol asé, bekkúnor beçiyain Mogor ziyainí. Tóile tará salute kore mare? Mogore mare. To onorá hare marar hoó de? Mogore. Nothing. Very nothing. Ói no fare honodin. Onorá Mogor uzu guli fúçaibar somot de Borma governmente tuáñrare ejazot dile toi faribá de, noile no faribá. Etolla hoóidde añí, añárar siyasotdan Daktor Yunus sáb, Ayub sáb, Ataullah sáb, Nosorullah sáb, Munna sáb, Nobi Hosen sáb, zidún atiyar party asó, onorá unity ó, cót bar ó. Lekin unity óiballa ziba torika asé, córiyote daháiye, somaje daháiye, kanune daháiye, e motafe ó. Tuáñra unity óiyaré Mogor fúañre zaiyaré, ya Borma governmentor fúañre zaiyaré, Mogore fiçibá hoó de yián honodin ói no fare. 24 gónta tuáñra háli hoódde. Tuáñra duwá maijjó né Mog, tuáñrar fara modde 10 20 musolman mari felaiyé tará. Borma government action loiyé? No lo, Borma government yián sát de. Mane, tóile tolla hoóidde, onorá zine action lor buli hoór, íba jihad no hoiyúm, self defense no hoiyúm, action lor en hoódde tuáñra. Action tuáñra koumottí lodde, honikottí lo. Añí yián hoiyúm de onoráre, tuáñra Mog maijjó de honó sabut nái. Fáñrot tullar uottí guli fúçaiyaré, óre nise Mog mariyaré thani thani uore tulódde. Añçáro córe hoówa video banaiyaré di, haçi haçi video banai din dahái diyé de no bekkún. Ó bázi ól, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. إن المنافقين في الدرك الأسفلين. Ó atiyar dóijjo de manúic ókkol, añí tuáñrare agor dóil honó doro lofzo no hoiyúm, kiyá no hoiyúm de, tuáñra nizoré nize mitha felaiyó, nizoré nize hótom gorí felaiyó, nizoré nize aza felaiyó, bekkúne ijtimai guná goríyaré fura koumoré dhufa felaiyó. Hás gorí añí kemor alem ulama ókkol, mastor ókkol, student ókkol, talebe elum ókkol, zidún añárar alem ókkol, mastor ókkol, siyasotdan ókkol, duniyar kuna kuna duñror, onorá bekkúne awaz diyó, noóile onorá bekkún Allar muúntu ijtimai sáza háiballa hácoror moidanor din, kiyamotor din, onorá bekkúnottún toiyar ói táka foribó. Mane, kiyá hoilé Bangladecor border mazé asé de yián uddá tará bordac gorí no farer. Dil Muhammad Foira bazaror, ítara bakaida on Zoom fit goríyaré Bangladecór mazé 300 átiyar loi diba diye Bangladecór zimmadar ókkol estemal goríyaré Ruáingare ki gorédde? Estemal gorédde. Hone Dil Muhammode kiyá? Dholaror bandil loi ai foicá háite kiyá? On Zoom hísafe kélar mazé Ruáingare kélai zainné de yíanor mazé On Zoom hísafe ekkuare dhoóñr murubbi banai di félaiye. Hone? Min Aung Hlaing. Kiyá? Min Aung Hlaingor bái híte. Hone? Ite de Allar, On Zoom hísafe de Allar hísab nai. Duniya yíanot táibo, ho bosór, 80 bosór, 70 bosór zaiboi, mogor itattú On Zoomor hísab di zabar de, nauzubillah, summa nauzubillah, Allar hísab dibo de yían te hoói no fare. On Zoome Allar hísab diya foribo de yían hoói no fare. Etolla Dil Muhammodor dóil zedún kensar asé, onora inore fura koumottún miliyaré córiyot motabe, Kuran hádis motabe, kanun motabe, somaj motabe zendilla sáza diya fore taré sáza di félo. Koum miliyaré di félo bekkún. Ere Bangladec sorkar no, aró oinno oinno sorkare to taré sáz dile taré sáza iba di féla foribo. Yar baade ar uggwá manúic Malaysiattún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, zan to kan clip kori dan. Ar mukku asé. Mati asé dekílam. Ar clip di félar manúicor foto di félar. Sar mettu Arsalla foicá no de de kiyar ara Malaysia dudda tiya. Koumor bútore toiyar ói giyé goi. Monot raikko. Fásikit. Arsalla ze foicá no de Malaysia mazé, itare tiya tiya no diyo. Manúic ibar awaz fúno sai. Ze zagat ete hoódde, tiya tiya no faribo. Ara Malaysia, Bangladesh, Thailand, Pakistan, India, monot raikko, arar ze bái Europe mazé zedún zaga asé, arar zedún zaga asé, ekcót loi zodi Arsare moton no faribo. Kiyá? Arsare maincótti dahaiti gorí tiya loi dibo. Manúic mari mari tiya loi dibo. Buzí de, hoto bosór age pura Arsare dahaiti gorí de. Tóile aijja hoódde giyólla, Arsar babote muhalek asó, nizor decor babote muhalek asó, mane kiba onora saiyare, tar hotá gin fúniyare, onora nize onora ze zeçe zaiba zo, ze zeçe táiba táko, ze ze decot zaiba zo. Ataullaye Arsa hodibolla, nizor freedom fighter olla, nizottu matá gana tiya diba. Ar zodi no do, onora añára illa gori así, sabut pai diba. Onora añára haram no hoiyo. Cúndor gorí ze bái ene no buzor, uldha asíla. Sói rastat aijjó goi, Allar rastat aijjó goi, nizor imanor zai rastat aijjó goi. Onora sói rastat aijjó goi onora. Onora nizor decolla arekzonor decor mazé hókumot diyare. Onora Boggunottu foicá diya. Bidecot zedún manúic asó, aijja Malaysiat boli, Thailandot boli, Bangladecot boli, Pakistanot boli, America, New Zealand, Canada, Australia boli, hono hotá nai. Boggunottu diya foribo. Ar ze bái no diba, itare añára zendilla gori así, illa gori así. Etolla hono bái nizor hók loi, nizor hók faibar ottór mazé añára ehón mara foredde mogore, 33 decor mazé Rohingya foóñse de, bodnam goríbolla hono hókumot nai, Arkan hodi añárar hono hókumot nai. Mok hodiba hókumot no óiba, añárare no modde, añárare zedún hakke makke zana zana beggún, Moge gori añárattú ehón itara aró gori za foribo. Itarare añárar decóttu dungura foribo. Noóile itarattú neri za foribo, asté gori, de military de za foribo. Noóile tarare mariyore añárattú nela foribo. Yíanolla buli, zedún báiyain ze decót asó, beggúnottu matá gona tiya diya foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hókumotottún tuáñrare modot gora foribo. Mane, aijja 2012 Junor 3 tarikor baade, aijja 2025 Januarir 16 tarik. Añárar lidar ókkolottún añí hoilam de hotá iín, hoiyaré aá foribo, aá forer, hoór. Onora fúno. Kiyá? Iín basára onorattú hono rasta nai. Onora Yurop duijjé de iín nakam, atiyar duijjé de iín dhahait boni giyé goi de, kissú nai eçé. Min Aung Hlaingor ofadar boni giyé goi de atiyar duijjé de tará. Mane, Arkan zomin Mogor hátot. Arkan zominoré Rekain banaiyaré di feçaiyé de Moge hoto dinor? Añí elomdar ókkolore sual gorí de. Mane, etolla hoóidde, zedún zalem ókkol, zedún decóttun ARSAr wafadarir mazé awaz der. Ínoré bekkúnoré onora hé decór háwala gorí do kiyá? Honó dece cis yíanoré no manibó, kobul no goríbou, cis yíanoré bordac no goríbou. Etolla añí onora zidún hók buli hoi awaz dódde manúic asó, zidún hók buli hoiyaré onora koumor dorodore buzíyaré koumor uore zulum óiye de híinoré basaibálla, híinottún koumoré azad goríbálla ziíne awaz dór, onora bekkúnottú hók bone de, Saudi Arob ók, Pakistan ók, Malaysia ók, India ók, Bangladec ók, Thailand ók, Amerika ók, Yurop ók, Ostréliya ók, zere zere Ruáingaye ARSAr modotolla thiañ tuler, ARSAre thiañ dibálla hoór, íin bekkún ze decót asó hé decór kraim yián. Hétolla ARSAlla zetará awaz der, étarar awazoré hótom gorí do. Añí Háfez Solim ekzonor honó hók de no, ekzonor zimmadari de no. Ítara no buzíyaré, íin kissúye no buzíyaré ARSAre modot gorér, ar kissúye te hoó de añí bahádur, añár modot loiyaré fathi solédde, híyan daháibálla gorér, ar kissúye zulum gorédde híin tattú zulumor dóil no lager. Mogor Allar nozdikot, kanunor nozdikot, somajor nozdikot íin bekkún zulum. Hétolla onora ziíne ebadot goró fán gorí goríyaré, ziín ARSAre thiañ modot gorór, onora bilkúl thiañ hín tiyag gorá félo. ARSAr bútore ehón modot gorí yar nái, hakikotor mazé modot gorí yar nái. Ki ehón hoilé, age zodi 80 percent accíl de, ehón 30 percent ot nái. Kiyá? Ziín midiya ókkol guzorér, ziín hokkúa manúic gurufe gurufe galali gorér, étarar forisoy eddura. Eddura tarar forisoy. Midiya ó dibe ki koumor ofadarilla guzorér? Mane, walekin añárar midiya ziín social media buli guzorér, íin koumoré hálak goríballa guzorér. Zedún midiya. Híba mone hoilé Australiar de Cóbbir sáb ók, ere mone hoilé, ki hoó de, oinno oinno midiya ók, zedún asé eriya, mane, Arkan Time ók, falana Time ók, dosana Time ók, íin bekkúne koumoré hálak gorédde. Kiyá? Íin koumor namor mazé íin zalem ókkol. Koumor, accá, tuñí tuáñr báiyoré maijjó de, híyan tuñí bordac goríyaré, zeén niki ARSAr bútore edún manúic mari felaiyé de, ARSA saport goré de maincór egana gucthíre. Hétara dó hámoc ói giyé de kiyólla, uitará zulum bordac gorí no faredde bana. Héte awaz tó tuli no faredde, tui mor báiyoré maijjó de kiyólla? Mui de tar saportar. Ói de tabbe, tabbe tui buli hoiyóre fura koum hótom goríbi né uçá? Tabbe Afganistanor mazé zedún tabbe accíl, ítara houwa maijjé. Folostinor mazé ehóno asé tabbe, houwa maijjé tará. Kiyá? Hí maronor mazé koum pablik, tuáñr koum tuáñttú bigiri zaibou goi. Há, uwáre maro, zeén niki Dil Muhammod. Dil Muhammodore córiyote ejazot dile taré hótom gorí do. Añí agottí ki ói córiyote ejazot dile hoói de. Héndilla Onzung, héndilla Malaysiat de zibá awaz diyé de manúic fothó di beçai hoil. Ítar, ínor manúic ínor hókdar. Walekin tuñí marodde hodún guragara masum ókkolore gol, ziíne tuáñre sán no der, tuñí zulum goródde yían dekér, hók hotá hoódde tarare marodde ri. Hé? Yían niki tuáñr insaniyot? Ói Ataullah, átiyar faiyós, koumor átiyar loi koumore hálak gorór, koumore zulum gorór, koumore kotol gorór. Tui de honó difens goródde no. Hétolla hoóidde, onoráre añí yían rai diyum, onorá zedún átiyar fathi asó, onorá mari tári nizoré nize mari, nizoré nize giya gorí de hótom ói zaiba goi. Mogor héçe bútottún endilla uggúa cis uçíbo, zibáye fura Ruáingga koumore kontrol goríbo. Ar ziye zulum goijjé de, íno tuáñrar muúntu ainar dóil asé. Islami mahaze zulum goijjé de, íno tuáñrar muúntu ainar dóil asé. Ehón aziyar hóbor, Bangladecor kemottún ARSA ye manúic maredde. Mane, kiyá? Bangladecor hókumote hoódde, añí hoóidde no. Tóile híyar baade ARSA saportar ziín asó, cútha mutha, tuáñra híyar baade yó taré sát diba? Hé? Étalla hoóidde, onorá ehóno Allar hañsé touba goró, ehóno Allar uzu rujú ó. Onorar bútottún siyasotdan ó onorar bútottún uçá foribó de, fighter ó onorar bútottún uçá foribó de. Hono duniyaiye onorare fighter ó no dibó, hono duniyaiye tuáñralla siyasotdan no dibó. Há, tuáñralla business goribó, Rohingya business, beci income business ibá. Mane, etolla ehón onorattú ki zorurot? Añí onorare age to gorílam de hoiyí. Europe giyé de tará, America giyé de tará, Saudi Arab aiccí de tará, Pakistan, India, Bangladesh, hatta Bangladesh fárai de tará do. Bormar zaiballa tamanna no gorer. Bormar bútore ze tará asé, tará do Bormattú niyoliballa tamanna gorer de na. Zine Rengun uththé goi, kiyólla uththé de? Arkanore muhábbot no gorer de. Arkanot tái no farer de. Kiyólla? Arkanor zobinolla foila loti muhábbot no gore tará. Zin age Arkanot din Rengun uththé goi, hé tará, hé tarar fuaindore Arkanot de ar ki no de? Subsidy do no fara. Añí Arkanot de ar subsidy do no fara. Kiyá? Tattú Rengun wala forer de, tattú Borma boni zai forer de, Rengun wala boni zai forer de, Mandili wala boni zai forer de tolla. Añára koum híba. Etolla añárar uore iín Allar gozob. Allar gozob. Etolla onora ijtimai toba goró Allar hañsé. Allattún onora ijtimai toba goríyaré, Allar hañsé ruju óiyaré, hás gorí añárar alem ulama ókkol, mastor ókkol, siyasotdan ókkol, zidún asó, onora ze zindi faro indún, Ataullare, Aiyubore, Daktor Yunusore, Mole Dil Muhammod, Muhaddes sábor fuare, onora kontrol goró. Kiyá? Iín Borma governmentor dalal óiye de, itara, ite kissú no zane, Dil Muhammod hoóde ite kissú no zane de. Ite moloiyo no, bañlo no, thuor no, kissú no ite. Mane, ite itare moloir fua buli hoite, Muhaddesor fua buli hoi soler de ite. Tar bafore te zendilla gorí zulum goijjé. Tar bafor namor uore zendilla gorí crime goijjé te. Inor saza Allaye tare koribor mazé dibo. Mane, duniyar mazé hodin táiba, ó Rohingya ókkol, hodin táiba? Onora de duniyar iyanor mazé táiba de, abadul abad táiba de, iyanor faisala goijjó. Hodin táiba? 70 bosór, 80 bosór, 100 bosór. 40 bosóror uore gile manúic ibá de duniyait tito ói zagói, aste aste din bodin, din bodin duniyait tito ói zagói. Yar baade ki goriba de tuáñra? Nizor mustakbol buli hoi, nizor nosolore halak goródde, nizor koumore halak goródde, nizor koumore kotol goródde. Há? Ataulla, añí tore hoir. Tui tottí tor nizottí fusár lo, hodún zulum goijjé de koumore. Hiyar baade tor zibá duwá fañssúa manúic tor bicí hás asé, híin loiyaré uggúa ijtema gor. Tuáñrar dara koumor uore hodún zulum óiye de yián. Mondu Bosidon keéngori háli goijjó de yián. Borma government e Mogore hodún ador gorí de yián tuáñra nize suge dekó. Ane, hiyar baade tuáñra Borma government or fuañrite Mog hótom gorór hoódde no Mogore, Mogore bol dedde Borma government e. Mogore hótom gorédde no, Mogore strong gorédde, Mogore takatwar banadde, Mogore hókumot salai zane de cíkadde. Yián onora mano. Tuáñra aziya foijjonto Rohingya zidún siyasotdan boinne, honodin hókkor fuañre sán no de tará. Zidún batel asé bekkún Rohingyar siyasotdan ókkole, Rohingyar alem ókkole, zuanar mastor ókkole, híinor sát diyé de. Hétolla Allaye zendilla tuáñra batel ókkolor sát diyó, héndilla tuáñralla batel toiyar gorí tuáñrare halak gorabar. Yián onorattú mani luwa foribó, noóile onora Allar hañsé naforman banda hísabe onora sabot óiba. Hétolla añí onora bekkúnore dawot dir, onora bekkúne miliyaré, onora bekkúne miliyaré fura Rohingya zi mozlum kualar, zi mozlum asé, inore onora basai lo. Hás gorí añí kemor alem ókkol, mastor ókkol, student ókkol, talibe elem ókkol, siyasotdan ókkol, fura duniyar alem ulama, Rohingya ókkolor mastor ókkol, siyasotdan ókkol, onora yián dawot didde, onora bekkúne Rohingyar mamala yiánore buziyaré hakikotor mazé foóñsibálla kucíc goríba buli acá gorír. Eddúror mazé añí rakír, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.